Пӗлтӗр Чӑваш Енре сахал тупӑшлисене пулӑшас тӗллевпе социаллӑ контракт проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн сахал тупӑшлӑ ҫемьесем социаллӑ уйрӑмпа килӗшӳ алӑ пусса йывӑр лару-тӑруран тухмалли йӗркене ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӗҫе вырнаҫма, професси пӗлӗвӗ илме, усламҫӑ ӗҫне пуҫарма, кулленхи пурнӑҫри тӑкаксене саплаштарма пулать вӑл. Кӑҫалтан вара социаллӑ контракт хушма хуҫалӑха аталантарма та май парать. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакансем 5000 ытла социаллӑ контракт ҫырса 400 миллиона тенкӗ яхӑн патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Кӑҫал та социаллӑ контрактпа усӑ курма пулать. 3000 ытла контракт ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ӗҫ шыранӑ вӑхӑтра тата ӗҫе вырнаҫнӑ хыҫҫӑн 3 уйӑх вуншар пин тенкӗ пособи парса пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫ тупас тӗллевпе вӗренес текенсене курссен хакӗн 30 пинне патшалӑхран саплаштараҫҫӗ. Професси пӗлӗвӗ илнӗ вӑхӑтра та 5000 пулӑшу пама пӑхса хунӑ. Кӑҫалтанпа тепӗр ҫӗнӗ ен вӑя кӗчӗ. Социаллӑ контракт ҫырса ҫын килти хушма хуҫалӑха та аталантарма пултарать. Ҫапла унӑн ял хуҫалӑх таварне е продукцине патшалӑх панӑ пулӑшупа усӑ курса туянма май пулать. Ҫакна валли ҫыннӑн хӑй тӗллӗн ӗҫлекен гражданин пулнине палӑртса регистрациленмелле. Пӗр хутчен паракан тӳлев 100 000 тенкӗпе танлашать. Вӗренӳ курсӗ валли вара 30 000 тенкӗ тӳлев уйӑрса параҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ сусӑрсем, ҫул ҫитменнисен хӑйсен те ача пулсан, 4 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем, пӗччен 2 е ытларах ача ҫитӗнтерекенсем укҫан пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Социаллӑ контракт регионта мӗнле пурнӑҫланине республика Пуҫлӑхӗ хӑй те тимлесе тӑрать. Социаллӑ тетелти тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем республикӑри амӑш капиталӗпе пурте усӑ курайманни пирки пӗлтернӗччӗ. 2016 ҫултанпа амӑш капиталӗпе сахал тупӑшлӑ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Ӑна маларах тивӗҫнисен вара чухӑн пулнине ҫирӗплетмелле мар. Юлашки вӑхӑтра ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе чылай ҫӗнӗ мерӑсем пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн эпир республика амӑш капиталне малалла лайӑхлатас пирки ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Хальлӗхе специалистсем улшӑнусем кӗртес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 2012 ҫултанпа 9261 ҫемье патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Пӗлтӗр кунашкал ҫемьесен шучӗ 1432-пе танлашнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.